Davíð Oddsson borgarstjóri í Reykjavík gaf óvænt kost á sér til varaformennsku í sjálfstæðisflokknum. Ég hef sem sagt afráðið að gangast við kjöri til varaformanns flokksins ef landsfundurinn kýs svo. Friðrik Sófusson sem sagði skynja óanægju meðal stuðningsmanna sinna yfir því hvernig málið hefði borið af og að hann nýtti mikil stuðnings til endur kjörs dró sig þó í hlé eftir 8 ára varaformennsku. Ástæðan er einfaldlega sú að ég vil veita Davíð Oddssyni brautargengi í varaformannskjörinu. Davíð var síðan kosinn varaformaður og Þorsteinn Pálsson endur kjörinn formaður.